en zabitan Plaisance. Mon debout devan ou konman en fanm ki konn politik tre byen, me osi konman en manman ki konpran lavi tre byen. Zanmen mon'n aret travay pour Plaisance, akoz Plaisance in touzour reste dan mon leker. Mon konn sa distrik tre byen, akoz mon'n ariv devan laport tou zabitan. Nou'n dyaloge, nou'n annan diskisyon fran e onnet. E parey mwan, zabitan Plaisance ti a kontan vwar sanzman pozitif dan distrik. Sa i rezon akoz, avek fyerte e determinasyon, ki mon pe debout pour reprezant nou distrik dan Lasanble Nasyonal. Mon en fanm ki pa per koze e mon en fanm ki pa per travay. Konman en politisyen, mon konnen ki rol en Lasanble Nasyonal. I annan son rol oversight, kot i fer bouze gouvernman, i pa fer li pour anpes progranm gouvernman marse. I fer li pour fer gouvernman travay dapre son manda e reponn a vre bezwen zabitan. Me rol en manm Lasanble, se pour osi alekout e alaporte son zabitan. E mwan, zanmen mon'n aret travay lo teren, la devan laport tou zabitan. Alors, tanto mon pe demann ou pour fer mwan sa konfyans e retourn mwan de nouvo dan nou Lasanble Nasyonal. Mon leksperyans i neseser pour fer Plaisance bouze, retourn semen progre. Madanm Edmond, en madanm ki tre byen. Mon le vot pour li, e mon le tou dimoun vot pour li, parski Madanm Edmond i konpran nou, tou sa ki nou problenm, nou ale, nou dir ek Madanm Edmond. Madanm Edmond i parey en manman pour nou la, La Louise. E en dimoun ki nou vreman konn li byen dan distrik, in vreman travay, en fanm ki solid lo teren. E mon krwar nou tou nou sipoze pe donn li sa sipor, ansanm ek Prezidan Faure. Me mon pe zis anvi dir zot, pa fer sa fot 5 an pase. Nou konpran nou dan sitiasyon vreman difisil. Tou keksoz nou pa pe ganny li par baton mazik. Tou keksoz i pran letan, me annou konsyan, annou kouraz, nou tou ansanm koste. Fer Sesel vin sa ki nou anvi Sesel i vini ozordi. Zabitan Plaisance, vot pour Manmi Ivy, vot pour Prezidan Faure, koste pour Sesel. Koste Seselwa, linite se lape. Sa 15 lo 10 ki nou'n resevwar 4 an pase, pa'n anmenn okenn rezilta, ni okenn byennet pour nou distrik. Silvouple, sa prosen eleksyon ki pe vini, annou donn sa sipor Madanm Edmond. Annou fer nou konfyans dan en fanm ki pare pour al lo teren. I en manman pour nou tou. I pa esper ni eleksyon pour li al lo teren, i travay zour aswar. Mon apel Daniel Mouchbe, mon en zabitan Plaisance e mon en first time voter. E mon'n deside pour vot pour Madanm Ivy parski i annan lafors, i determinen, e in la touzour parey en dezyenm manman pour mwan, in ed nou dan diferan fason. E mon demann zabitan Plaisance pour vot pour Madanm Ivy, vot pour Msye Danny Faure e koste pour Sesel. Mon apel Tony Fremilo, e mon en zabitan e en zenn ki'n grandi dan distrik Plaisance, ki pe lans en lapel avek tou zabitan Plaisance pour nou groupe ansanm, pour nou donn Manman Ivy nou sipor. E pour nou kapab fer sa, mon pe dir tou zabitan Plaisance pour nou vot pour Manman Ivy, vot pour Prezidan Faure e koste pour Sesel. Linite, vre semen pour nou demen. Mon zabitan Plaisance, mon pansyonner. Pandan 4 an, mon pa'n war nanryen ki'n pase. Mon ti a kontan tou dimoun vot pour Manman Ivy. Akoz Manman Ivy en dimoun ki 2 er bomaten, 4 er bomaten, minwi, 1 er, ou bezwen li, i vin kot ou. E i pas kot ou, demann ou konman sa va, ki mannyer. Si i annan lanmor kot ou, i pase. Be la sa 4 an, mon pa'n war personn pase mwan. E mon demann tou dimoun, mon bann fanmir, mon bann zanmi, vot pour Manman Ivy, vot pour Prezidan Faure. Koste pour Sesel. Mon frer e ser, prezerv nou zoli Sesel. Ser zabitan Plaisance, mwan, mon pa la pour fer okenn politik bon marse. Mwan, mon en fanm ki konn tre byen ki bon kalite politik. Se sa enn ki anmenn rezilta reel dan lavi tou zabitan. Mwan, mon la pour travay avek ou, pour ou, pour nou anmenn devlopman e sipor neseser dan distrik, la ki nou pe pas atraver en kriz ekonomik. Fer mwan konfyans e donn mwan ou sipor. Mersi. Vot pour Manman Ivy!